Oke, balik lagi di Pomoto Vlog. I run a little song for you, it go like Nah, sekarang gue mau tes desibel ngapot ProLiner ya. Ini tes desibelnya bukan di jalan raya, tapi dekat-dekat rumah gue, depan rumah gue malah. Jadi suasananya itu sepi. Nah, dari sini tuh desibelnya tuh cuma segini nih. Nih, lingkungan sekitar desibelnya cuma kecil ya, 30-an. Nanti gue juga cek jarak desibelnya itu dari knalpot ke device handphone gue tuh, jadi cuma segini aja. Gak mungkin kita tempel juga di situ ya, pecah kali nggak. Nah, sekarang gue coba nyalain ya motornya. Ini desibel knalpot ProLiner. Aku pakai DB Killer. Desibelnya udah 70-an. Ini gue coba gas tipis. Lumayan naiknya. Kalau gue coba geber, masih 70-an juga. Coba kita coba lagi ya. Set. Nah, ini kita nggak pakai DB Killer, bisa dilihat sana. Ini benar-benar kosong. Tadi untuk 78 ya DB Killernya. Itu ya nggak gue geber banget lah, ya standar. Oke, kita coba lagi pakai DB Killernya. Ini ya DB Killernya, kita coba pasang dulu. Oke, ini kita udah pasang DB Killernya. Sekarang kita mau tes jadi berapa. Tadi nggak pakai DB Killer, startnya udah 70-an ya, digeber 78. Ini kita coba langsung berapa. Kita pakai DB Killernya ini.